Bugün milliy bayraq künü. Balalar bizim kelecegimiz, gençler bizim tayançımız. Elleriñizni köteriñ, birligimizni körsetiñ. Ögge ketmek, tilni bilmek, Vetanımıznı candan sevmek. Bayraqnı kökke kötermek, gençlerge. O menim bir bayrağım. Bayram hayırlı olsun! Büyük Ormandan Alabaştan selâmlar! Aleyküm selâm. Bayrağım üstünde, altın tamğa bar üstünde, Prezidentimiz, prezidentimiz halqım bir olsun içinde. Kök bayrağı elimde, bir saça alemde, Bayraq, bayraq, milliy bayraq. Bayram hayırlı olsun! Bayram hayırlı olsun! Bağlay bayraq, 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 milliy bayraq, mavı bayraq, halqımıznı birleştirgen milliy bayraq, halqımıznı birleştirgen milliy bayraq. Vetan, Qırım, millet, mavı bayraq. Altın küneş mavı kökniñ etegine Nurlar saça güzel Qırımnıñ qalbine. Milliy bayraq ta kök kibi mas-mavı, Üstündeki altın tamğa küneşnen bağlı. Yağmur yağsa, suvuq bassa men qorqmam, Bayrağımnı kökke köterip yigitçe turam. O namusım, azatlığım, qıymetim, iftiharım, ğururım, kök bayrağım. Balam, bu bayraq seniñ, balam, bu topraq seniñ, balam, güzel Qırım seniñki, unutma yavrum, asla unutma. Qırım bizim Vetanımız, Qırım bizim ğururımız. Er bir insan Vetanında arzu ete yaşamağa. Bizim dağlar, yeşil bağlar, Qara deñizim, qayalar. Yaşasın Vetan, bizler qırımtatarlar! Bayraq, bayraq, milliy bayraq, mavı bayraq, Nesillerni nesillernen bağlay bayraq. Bayraq künü hayırlı sizlerge! Milletimizniñ bayraq künü hayırlı olsun! Olsun. Balalar bizim. Soñuna. Mis Karaçöy. Elleriñizni köteriñ, birligiñizni körsetiñ. Ögge ketmek, tilni bilmek, Vetanımıznı candan sevmek. Bayraqnı kökke kötermek gençlerge kerek. Bayraq, bayraq, milliy bayraq, mavı bayraq, nesillerni nesillerge Bayrağım mavı tüste. Bayraq, bayraq, Altın tamğa üstünde. Altın tamğa. Halqımıznı birleştirgen milliy bayraq. Üstünde. Birlikni, temizlikni, temizlikni temsil ete. Halqnıñ. Bir olğanını köstere. Köstere. Karaçül ailesi. Karaçül ailesi. Milliy bayraq künümiz hayırlı olsun bütün halqımıza! Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.